Mă bruă, hmâo rơgao, hmâo bruă, ngă bruă. Kâo jao glaĭ kơ sang yang tơlơi mơ̆ng jing jang. Ơi Adai ñu khăp ƀing ta hăng tơlơi khăp prŏng. Ñu jing ƀing ta hrup hăng ñu pô. Laih anŭn ñu khăp ƀing ta tơlơi thâo klaih phara phara. Pô anai thâo pơblang anai, pô anŭn thâo pơblang anŭn. Mơ̆ng ƀing tha yang, yua ƀing ta lĕ ta thâo hluh phải ôh. Tơnăng tha yang anai thâo ƀai lăng. Tha yang pơkŏn thâo mă prăk. Tha yang pơkŏn thâo ƀu djơ̆. Ví dụ, ƀing ñu ƀu mă prăk tha sa. Sa ană plơi anai, hơmâo ñu tơpă. Ñu pơmĭn tah, ñu jing mơi, ñu jing pô mă prăk, pô mă prăk, ñu lŏn tơ ih lơ, ih mă. Samơ̆ anai, ih pơiă, ih mă ñu tơ. Ñu mơi, ñu prăk, ñu tah tai. Mă prăk tha yang hăng pơjua mơi kơ tŭ mơ̆n. Ră sơbĭt, ta ƀu ôh, ta ƀu ôh. Amăng hră Timôthê tal sa, 2 Timôthê, 2 Timôthê tal 2, črăn 15, čih tui anai: Mă bruă bĕ hăng abih bang yua, kiăng kơ jing mơnuih Ơi Adai dŏ. Mơ̆ng anai ơi Pôl pơtrŭt kơ Timôthê jing sa čô mơnuih mă bruă Ơi Adai. Mă bruă bĕ hăng abih bang yua kiăng jing mơnuih Ơi Adai dŏ. Hơmâo mă bruă samơ̆ ƀu abih bang yua ôh. Mă bruă rah, bruă rah. Mă bruă rah, tơpai rah. Tơbrơi mơi, kiăng hmâo ƀing laĭ, sang phrâo kơ sa boh sang anŏ ñu. Hmâo sa čô tha yang ñu laĭ kơ git yơh ñu. Amăng sang anai ta, ƀu ih wai mă bruă čăk. Bruă lĕ ih mơ̆n, bruă kăm ih mơ̆n, ih mă bruă hăng ih pran jua, hiam lĕ. Samơ̆ sa kơ ih hiam ih mơ̆n. Ih bruă lu tơpă, ih hiam lu lĕ. Amăng sang anai ta, ih lĕ kâo soh lĕ. Anai kâo, anai kâo, anai kâo. Hiam rah, bruă rah, bruă rah, bruă tai rah, bruă rah, ih rah. Ñu laĭ ih, ih ngă anai, ih ngă kơ wai. Ih bruă lu rah, buah arăng, djŏp arăng. Ngă hrup anŭn. Ơ ƀuôn sang, ƀing ta jing đaŏ dŏ amăng sang anai ƀơi. Ƀing ta ăt mă bruă Ơi Adai sĭt. Tơdang ta lĕ ƀing ta mă bruă Ơi Adai. Hmâo mơ̆, sa hrơi ƀing ta dŏ, ƀing ta hil, ƀing ta tah tai yơh ƀing ta hrup hăng hơmâo hil ƀing ta. Tơdah ƀing ta mă bruă Ơi Adai hrup anŭn. Ƀơi sini Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta ƀu dưi pơhmô yơh, không nên so đo pô anai hăng pô adih. Tơdah brơi pô adih ñu tơlơi pap thâo khăp phara, pô anai tơlơi pap thâo khăp phara. Ƀing ta či dŏ dơ̆ng yơh adih Ơi Adai jao brơi ƀing ta, anŭn jing tơlơi Ơi Adai. Amăng hră Philip črăn 2, črăn 14 ñu čih tui anai. Philip črăn 2, črăn 14. Črăn 14. Ngă bĕ abih bang bruă anăm hiăp hloh ƀôdah ih kơ hloh. Ngă bĕ abih bang bruă anăm hiăp hloh ƀôdah ih kơ. Anai jing ơi Pôl pơtă kơ sang anai. Tơdang ta hrup ơi Pôl pô sang anai. Sang anai hrup hăng ană ƀing hơma tơdah. Mơ̆ng tơlơi mă bruă, ƀu djai ôh tơlơi bruă, tơlơi tah tai, tơlơi mơak hăng tơlơi. Yua anŭn tơdah ƀing ta amăng tơlơi mă bruă, rơkâo Ơi Adai ñu ƀing hăng kâo hmâo pran jua tơpă hĭ, gơ̆ sat ngă tui tơlơi Ơi Adai pơtô. Tơdah ta hmâo tơlơi mơak hăng jơlan ƀơi, anai jing mơ̆ng găl ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai pơkra ñu ƀing ta. Tơlơi tal dua ƀing ta hrăm mơ̆ng anai. Anŭn jing mă bruă kơ Khua Yang kar hăng Lazar. Mă bruă kơ Khua Yang kar hăng Lazar. Hră Ơi Adai laĭ amăng lăn dua. Pô anŭn arăng pơkra mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă jum Yêsu. Hơmâo ƀing bruă pŭ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih anŭn Lazar jing sa čô amăng ƀing dŏ ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng ñu. Lazar. Amăng hră pơhiăp Ơi Adai brơi ƀing ta thâo dua čô mơnuih hmâo anăn Lazar. Lazar tal sa, anŭn jing Lazar pô mơnuih hing tơnap, ruă tơnap tap, amăng hră Luk, črăn 16, lăn 22 truh lăn 23. Bơ Lazar tal dua, anŭn jing Lazar amăng hră Yôhan črăn 14. Nguyên là 89,3%. Thu là 86,2%. Hiếu 83,1%. Lem 81,2%. Nhân 80,8%. Nhân 79,4%. Tức 76,5%. Thì khối là 370.